كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد. Вай Умдатул Ахькам дуьйцуш дара, Китабус Сиям. Ӏан Аби СаӀидин ал-Худрих дуьйцу, радияллаху Ӏанху, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Анна Расулаллахи саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан элча вара боху Абу СаӀид Худрис, сахьаби ву, кана яӀтакифу фил Ӏашрил авсати мин Рамадан, Рамадан баттахь, хьалхара 10 ди, шолгӀа 10 дийнахь иӀтикаф деш вара боху. ФаӀтакафа Ӏаман, цхьана шарахь дира цо шолгӀа 10 дийнахь иӀтикаф. Хьатта иза канат лайлату 21, ва хӀия лайлату ллати яхруджу мин сабихьатихӀа мин иӀтикафихӀи. Цхьана шарахь дира цо иӀтикаф 31-гӀа. ХӀинца, хьалхара 10 дӀаяьлча, шолгӀа 10 дӀадаьлча, 31-гӀа буьйсанна оцу иӀтикафера араволура иза боху. 10 ди а доккхий, 31-гӀа буьйсанна, 21-гӀа буьйса хуьлу иза. Цо хьалхара 10 ди а доцуш, юккъера 10 ди цо даьккхича, 21-гӀа буьйсанна араволура иза, Ӏуьйранна шен оцу иӀтикафера. Къала, иза и тӀаьххьара 10 дийнахь, тӀаьххьара 10 буьйсанна, и Лайлатул-Къадр буьйса ю яц, цу Делан элчанна ца хууш хан ю хӀара. ТӀаккха юккъера 10 буьйсанна чохь хуьлу аьлла, иштта иӀтикаф дина хилла цо, ткъе хьалхара буьйсанна араваьлла, и араволуш хилла иза Ӏуьйранна. ТӀаккха Делан элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ман иӀтакафа маӀи, фальяӀтакиф ал-Ӏашра ал-авахира», шийца иӀтикаф деш хилларш кху чохь юккъера 10 дийнахь. Шийца кхидӀа а иӀтикаф дойла цо цара аьлла. «Факъад уриту хӀазихӀи лайла», и буьйса шена гӀенахь гайтара АллахӀа аьлла. Ай хьалхара буьйса тӀекхачале аьлла хилла цо делахь. Шена АллахӀа гайтара и гӀенахь и буьйса. «Сумма унситухӀа», цул тӀаьхьа АллахӀа шена йицйира иза аьлла. «Ва къад раайтуни», ша-ша гайтара шена АллахӀа, «асджуду фи маин ва тӀинин мин сабихьатихӀа». И муьлхачу буьйсанна чохь ю. АллахӀа йицйира шена иза, делахь а оцу буьйсанна, и буьйса дӀа а яьлла, Ӏуьйранна ша сужудехь волуш, ши хи чохь хатталлий хотта бу-кх, хинах догӀа дечу болуш бу. Оцу хотталлий хи чохь сужуд деш гайтара шена ша АллахӀа. «ФальтамисухӀа фил Ӏашрил авахир», тӀаьххьара 10 буьйсанна чохь, лохийла аша и буьйса аьлла цо. «ВальтамисухӀа фи кулли витрин», аьлла цо тӀаккха, хӀора, оьрсийн маттахь аьлча, нечётный буьйсанна лохийла аша иза. Къала, тӀаккха хьадис дуьйцу Абу СаӀид Худрис боху: «Фаматарат ас-самау тилкал лайла». Оцу буьйсанна чӀогӀа догӀа деара боху, 21-гӀа буьйса ю. «Ва канал масджиду Ӏала Ӏаришин», тӀаккха и маьждиг, иштта цхьа, муха олу цунах, и цхьа, оцунах йина, пальмовый, дечигашах йина, иштта тӀейиттина йолуш, палатка санна иштта дина дара и маьждиг шайн боху. Фа вакафал масджиду, и маьждиг чу хи чу ихдуьйладелира боху, и дукха чӀогӀа догӀа уьхуш. Фа абсарат Ӏайная Расулаллахи саллаллаху Ӏалайхи ва саллам ва Ӏала джабхатихи асарул маи ва тӀини мин субхьи 21. 21-гӀа буьйса дӀа а яьлла, са хилча, са хуьлуш хенахь, Делан элча гира шена, хи чохь дукха догӀа чу а ихна, хи чохь сужуд деш, цо шен хьажа тӀехь хотта а болуш. ТӀаккха 21-гӀа буьйса хилла боху цо иза. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху хьадисехь шена АллахӀа гайтира иза, цул тӀаьхьа йицйира шена иза аьлла. Цигахь бохуш дерг хӀун ду? معناه, цуьнан маьӀна: أخبرت في موضعها. И муьлхачу дийнахь, муьлхачу буьйсанахь хуьлу и буьйса, муьлха буьйса ю аьлла, АллахӀа шена хаам бира бохург ду цигахь. ثم نسيت, цул тӀаьхьа шена и йиц а йира, كيف أخبرت, шена и хаа ма хаийтара АллахӀа. لحكمة إلهية, АллахӀан цхьа мудрость ю иза, لا أنه رآها عيانا, баккъал семах гайтина яц цунна иза, АллахӀа хаийтина цунна иза. ТӀаккха кху хьадисехь ша маьӀна хӀун ду аьлча: كان النبي صلى الله عليه وسلم يعتكف في العشر الوسطى من شهر رمضان ابتغاء ليلة القدر وتحريا لمصادفتها، لأنه يظن أنها في تلك العشر. Делан Элча уггар хьалха иӀтикаф деш вара, хьалха юккъера долу 10 дийнахь иӀтикаф дора цо, оцу буьйсанна ша кхочур вацара те аьлча, хӀунда аьлча Делан Элчан мотт яра и цу юккъера 10 дийнахь ю. فاعتكف عاما, цхьана шарахь иӀтикаф дира цо, حتى إذا كانت ليلة 21، وهي الليلة التي كان يخرج في صبيحتها من اعتكافه. ТӀаккха и 21-гӀа йолу буьйса тӀекхечира, علم أن ليلة القدر في العشر الأواخر. ТӀаккха АллахӀа цунна хаийтара, хиира цунна и Лайлатул-Къадра буьйса тӀаьххьара 10 дийнахь чохь юйла. فقال لأصحابه, цо шен сахьабашка элира: من اعتكف معي في العشر الوسطى فليواصل اعتكافه. Шеца иӀтикаф динарг юккъера 10 дийнахь, цо шен иӀтикаф чекхдоккхийла шеца, тӀедуха тӀаьххьара 10 дийнахь. فليعتكف العشر الأواخر، فقد رأيت في المنام هذه الليلة وأنسيتها، وقد رأيتني فيها في المنام أسجد في ماء وطين. Шена АллахӀа хаийтина и буьйса муьлханиг яра. Делахь шена юха йицйира цо, делахь оцу буьйсанна хӀинца Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀинца кху хьадисехь кхузахь, хӀинца иӀтикаф дина ваьлла-кх и хьалха юккъера 10 дийнахь. ТӀаккха АллахӀа цунна гайтина и буьйсанна ша сужудехь волуш, и буьйса догӀуш. ДӀаяхана буьйсанашкахь цо дина ма дац и сужуд. ТӀаккха кхиъна цунна и тӀейогӀу 10 буьйсангахь ю и Лайлатул-Къадр. Цундела Делан Элчано шеца кху чохь берш дӀа ма гӀолаш аьлла, кхин а совцуш аьлла. Делахь оцу шарахь 21-гӀа буьйса хӀоттаелла и Лайлатул-Къадр. ХӀара далил лоцу и 21-гӀа буьйса ю аьлла болу Ӏелимнах, хӀара хьадис далил лоцу. Делахь дукхах болу Ӏелимнах аьлларг хӀун ду, и 27-гӀа йолу буьйса ю аьлла, дукха Ӏелимнах аьлла ду иза. ТӀаккха АллахӀа цунна гӀа меттахӀоттийра цунна, цунна гӀа меттахӀоттийра, тӀаккха 21-гӀа йолу буьйсанна чӀух догӀа а даийтина, Ӏуьйранна са хилча и сужудехь хотталехьа, сужуд деш гира шайна боху сахьабаша. ТӀаккха хӀокху хьадисехь вай хьаоьцуш дерг хӀун ду: كون النبي صلى الله عليه وسلم يعتكف العشر الوسطى. Делан Элча юккъера 10 дийнахь иӀтикаф деш хилар. طلبا ليلة القدر, Лайлатул-Къадр буьйса лохуш, قبل علمه أن وقتها في العشر الأواخر. Цунна хаале, тӀаьххьара 10 буьйсанна чохь ю и Лайлатул-Къадр. ТӀаккха хӀара цхьаъ бу, Делан Элчано уггар хьалха юккъера 10 дийнахь дина хилла иӀтикаф. هذا الحديث من أدلة الذين يرونها في ليلة 21. 21-гӀа буьйсанна ю аьлла, 21-гӀа буьйсанна ю аьлча, далил лаьцна хӀара хьадис. ТӀаккха хӀокху хьадисо тӀе вуьгу-кх: يدل هذا الحديث على أنها في العشر الأواخر. ХӀокху хьадисо вайна гойту и Лайлатул-Къадр тӀаьххьара 10 буьйсангахь хуьлий. وفي أوتارها آكد боху хӀара жайна яздинчохь, ша тӀетовжуш верг нечётный буьйсанашкахь хир ю аьлла ду боху. ТӀаккха أن الرؤيا حق لا سيما رؤيا الأنبياء عليهم الصلاة والسلام. ТӀаккха гӀайнаш боккъал меттахӀуттуш гӀайнаш а ду, къаьсттина пайхамаршин гӀайнаш боккъал меттахӀуьттуш гӀайнаш хилла иза. ТӀаккха хӀокху хьадисехь кхин а Делан Элчанан маьждиг, цуьнан куц ду. Цуьнан куц хӀун куц ду аьлча, церан заман чохь хилла куц хӀун ду аьлча, цхьа тоьххана, цхьа палатка санна хилла церан маьждиг, дукха доккха доцуш. Цуьнан тхов оцу пальмовый диччах хьаяьхна, и генаш ю, иштта тӀехӀиттина долуш, поппарийн царна хьаьхна долуш, иштта хилла церан тхов. ТӀаккха церан пеноша, оцу маьждигийн пенош аьлча, хӀинца цу тӀе а йоьхкуш хилла цара хьаяьхна генаш, гондахьа дӀакъовлуш хилла цара, иша а хӀиттош. И пальмовый генаш ю. Цуьнан пеноша оцу пальмовый и ствол дуй, оцунна царна хӀиттош хилла. То есть цу тхов лоруш сацош ерг ю иза. Иза хӀокху хӀумано гойту маьждига АллахӀан муьтӀахь хилла, цу чохь Ӏибадат деш хилара, иза хазаллиний, цхьа нах цецбахархьама деш доций. ХӀокху тӀаккха Ӏелим наха шаьш ихтилаф ю Ӏелим нехан, и Лайлатул-Къадр муьлха хенахь ю аьлла. Хьафиз Ибн Хьаджаро аьлла Фатхьул-Бари жайна чохь: 47 قولا. 47 дош аьлла цо, 47 дош аьлла цо Ӏелим наха оцу Лайлатул-Къадр буьйсах лаьцна. Баш-баш дешнаш гул а дина оцу жайна чу доьхкина цо. ХӀунда доьхкина цо аьлча, وقد قصد بذلك المشاركة في إبهامها وتعميتها. И кхин а чӀогӀа къайлаяккха гулдина ду цо и дешнаш. Окху и боху, окху 21-й, окху 23-й, окху 25-й. Нах кхин а хьере бан, и муьлханиг ю ца хууш. Значит, тахана 27-й ю аьлча, нах паргӀат бовлу иза. 27-й дийр дара Ӏибадат бохуш. Делахь цо ша уггар гӀолехь леринарг хӀун ду? أنها في أوتار العشر الأخيرة من رمضان. ТӀаьххьара йолу 10 буьйса нечёташкахь ю иза, и аьлла. Имам Ахьмада аьлла: أرجحها ليلة 27. 27-гӀа буьйса ю аьлла и Ахьмада. وهذا القول أرجحها دليلا. И дош уггар гӀолехь долу далил дерг ду, 27-й ю аьлла. هذا والله أعلم، وصلى الله على سيدنا حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Я коротко постараюсь на русском объяснить.